Kemuni na itabagone, kemuni na neimami veisiga ni mataka, kemuni na lotu ni mataka, kemuni na vanua ni mataka, kemuni na matanitu ni mataka, kemuni tale ga oqo na vuvale ni mataka. Emeni mada kea. Sega ni dua ena veisautaka. You are our future. Sa vunau mai na bogi ni Moniti, My Jesus, my light. Ena bogi, My Jesus, my freedom. Bogi nikua, My Jesus, my prosperous future. Emeni mada kea. Tabagone, na sautu ni nomu veisiga ni mataka, it's in Jesus' hand. Keda kece oqo eda vakanamata ni mataka. Tabagone, ni gadreva tiko, nomu tuvatuva e tiko qori, sega ni cala, o gadreva na sautu. Gadreva na bula vuavuai. Gadreva na bula cavuisausau ni mataka. My Jesus, my prosperous future. Na nomu sautu ni mataka e vakatautaki ena nomu Jisu ko na ciqoma. Emeni. O koya tautauvata ena siga nanoa, nikua kei na veisiga ni mataka. It's the same yesterday, today and tomorrow. Iperiu 13:8. Lesoni au tomika cake mai kina vakasama oqo ena Joni 21:1 ki na 14, tikina e 5. Ena Revised Standard Version, e vaqo na ka e tukuna: Children, have you any fish? Ragone, e tiko na ika? Tou sa lai gole tisaipeli. Ena Living New Testament, o koya vaqo ga: Any fish, boys? So na ika, ragone? Na taro au na via tukuna ena bogi nikua vei kemuni ragone. Children, have you any fish? Tabagone, ya na taro naita. Ya na taro ni nomu koro. Ya na taro ni nomu vanua. Ya na taro ni nomu vuvale. Ragone, vakacava tiko na vuli? Sa rawa tiko vakavinaka? Vakacava tiko na vuli lesoni? E se tiko? Vakacava tiko na ikoronivuli? E vinaka tiko na itovo mai koronivuli? Ya na taro era taroga tu na itubutubu vei kemuni. Ke o tabagone, tarogi iko mada, vakacava iko se tiko? Vakacava iko se tiko? Rogoca, au marau niu sa rogoca tiko na io. O ratou na lewe vica oqo, na gauna e taro yani kina o Jisu vei iratou, "Children, have you any fish?" Se, "Any fish, boys?" Kila na kena isau vei iratou? No. Vakacava na vuli? Sa caka tiko na vuli lesoni? So vei keda qo, sega. Vakacava na vuli? Vinaka tiko na itovo mai koronivuli? Sega. Vakacava na maka? Rawa tiko vakavinaka? Sega. E sega. O ratou qo, kena isau na sega. No. Ia au vinakata ena bogi nikua, ke tara na ta, ni ko sa sereki, sa galala, me kena isau mai, yes. Tukuna vei koya e yasamu, yes. Me nomu isau ni taro ena vunau na bogi nikua, yes. Rogoca, na taro e tarogi tiko i vale na gauna sara. Cava na vuna e lai sega kina? Baleta e vaqo na kena itekivu ni taro oqo. Eratou totoka na tisaipeli, vaqo o Pita, "I am going fishing." Tikina e 3, au sa lai qoli. Tukuna tale mai ratou na kena vo, "We will go with you." Keimami lako yani. Qo na ka sa sega kina na qoli ena siga ya. Sa sega ni rawa kina e dua na ika. Qo tale ga na leqa levu noda na itabagone nikua ena noda dau veiloku ka da lako tu ena vanua e sega ni dodonu meda lako kina. Dina sega? Dina. Veiloku. Dodonu mo lai study, dodonu mo veiloku, mo qai lako kina i sele. Kila na cava? End result? No. Na nomu lako ya. Na veiloku vakaitabavata, peer groups. Au sa lai qoli. Turaga kei na vo, keitou tale ga. Kemuni na gone, sa rauta na veimurimuri. Qo e dua na leqa ni vuli ena gauna oqo, na veimurimuri. Tukuna vei koya e yasamu, sa rauta na veimurimuri. Sa rauta sara ga. Gone yalewa, vosota, au sa vakayagataka na vosa oqo. Ke sa fix-taki iko na cauravou, kua. Tukuna vua, say no. O Pita e tukuna vei iratou ya me ratou buka, sega, keitou sega ni lako, sega ni dodonu me keitou lako. Ni nodratou lako qo ratou lai drava kece tu. Sega kece ni dua na ka e rawa. Baleta na cava? Veimurimuri ena vanua cala. Kemuni na itabagone, sa rauta na tiko cala ena vanua cala, ena gauna cala. Emeni mada kea. Sa mai kena isau tu yani, sega. Rogoci au, na nomu lai sega ni mataka sa bale ga vei iko. Io, Jisu e tiko qo me vakaiotaka, me rawa ni vuavuai, me sautu, be a prosperous future. Baleta e tukuna vei keda na Jeremiah 29:11, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, the plans to prosper and not to harm you, and to give you future and the things that you hope for." Raica mada, ka au nuitaka tiko qori baleta mataka, it's in Jesus' hands. Amen. My Jesus, my prosperous future. My Jesus, my prosperous future. Noqu Jisu kei na noqu tiko sautu ni mataka e tiko ga vei Jisu Karisito. Koya na no ya, koya na no, no. Ragone, so na ika. Sega, sega. Okay. Cast your net on the right side of the boat. Okay. Tabagone. Be on the right side always. Amen. Tukuna vei koya e yasamu, my friend, be on the right side all the time. On the right side. Tukuna vei koya e yasamu, biuta i yasana matau na vanua e donu, biuta kina ena yakavi edaidai na nomu lawa. Tukuna o Jisu ya, sa yaco mai o Jisu, gauna yaco mai kina o Jisu, sa qai tukuna vei iratou na ka me ratou cakava, sa qai tukuni, ratou sa qai biuta. Rogoci au sara, na gauna o ciqomi Jisu kina, sa tiko vata kei iko o Jisu. O iko ga mo muria na ka e vinakata o Jisu. Ke sa lala mai o Jisu vei iko, muri Jisu ga. Emeni. Qarauna tiko nomu peer groups, qarauna tiko nomu boyfriend, de na vakacalakataka na nomu bula ena nomu sureti. Au mada au via kaya edaidai, ni ko sa sureti ga vei Jisu, lako mai na bogi nikua, dolava na yalomu, nomu mataka ena vinaka ena bogi sara ga edaidai. Ke tasogo tiko i keri na vuli torocake, rogoci au, Jisu e rawa ni dolava ena yakavi nikua. Vakavinavinaka tiko bogi nikua ena masulaki tale ga kina o Ilai. Sa tadola vua na mata ni katuba me sa lako, me lako ena vuli, lako i vanua tani ena siga vica ga mai qo. Da vakavinavinaka. Na gone qo e a muria tiko mai na ilakolako ni youth qo mai Tamavua-i-Wai, sa tekivu lako tiko mai kina o koya. Me yacova mai qo, sa tadola vua na mata ni katuba. Rogoci au, ke tasogo tiko na mata ni katuba qo, e rawa ni tadola ena bogi nikua. Me rawa ni yali kina na no, sa kena isau na yes. O Jisu ga e rawata. Cast your net on the right side of the boat. Sa yaco i kea. E qai tukuni, gauna ga ratou muria kina na vosa nei Jisu, koya na no ya, koya na nothing, sa something. Why? Because Jesus Christ is present, is with them, is with us, and we will succeed. We will prosper. Why? Because Jesus is with us. E qai tukuni, qai yavi mai, qai yavi mai. Koya na sega, qo ratou na dau qoli, ratou na kena. Sa sega tu. E ni tukuna o Jisu, 153 na ika lelevu rawa mai ena vanua ga eratou qoli tiko kina. Rogoci au, na vanua sara ga o tiko kina qori, o Jisu e rawa ni cakava vei iko e dua na veisau ena bogi ga nikua. Kevaka o tiko ena vanua cala, rogoci au, lako mai vei Jisu, Jisu e veisautaka na bula ena yakavi sara ga nikua. Veisautaki iko. Sa yaco mai, sa rawa na ika. Rogoca, sa rawa na ika, sa rawa na vakacegu, ratou sa kila sa rawa na kaukau i vale, sa oti ya, ratou qai tu tale tu na kakana, mai, dou mai kana, dou mai kana. Jisu sa vakarautaka oti tu na nomu siga vinaka ni mataka. Tabagone, Jiova Jaire.